All right, first time for me, everybody. Gonna be good. Very excited. Bun makan kolač. Fino. Dobre. Pa gre se dobar. Dober, res je dober. Vrhunski je. Res je v redu. Ampak tole je pa presenečenje. This is very good drink, very good flavor. Prav dober je, iskreno. Čutiš majčkan začimbe, majčkan sadje, nimaš občutka, da je to zdrobljena špinača. Prijeten okus, nežen, sladek, in tistih ostankov med zobmi, ki se ponovadi poznajo. Ja, sladko je, no, to sem vesel. Tako zdravo se čuti, no, tako da bi en tak zelenjavni shake pil, ali pa zelenjavni sok. Ker že po vonju bi pričakovala, da je glede na barvo nekaj divjega noter, ampak je okus res vrhunski. To pa človek lahko pije, smutiji so nepotrebni. Oh, that's amazing. Wow. I drink that every day, every hour, all day long. I'd bathe in it if I had to. It's fantastic. Easy to drink, good flavor, a lot of very healthy, very good. Pa diši mi tudi, no? Pa nima okusa po zelenjavi, ampak ga ima, no? Zelo dobro mi je. V bistvu zelo dobro. Ja, nisem začuti, da bi bila neka stroga čista zelenjava, ampak... Je. To se pa da piti, ja. Potrjujem produkt. To bomo pa še pili. Daj još.